Mba'éichapa pene ko'ẽ? Che chere Dariel López ha che profesora héra Violeta Chamorro ha areko cinco años ha che che mbo'ehao héra Auxiliadora ha aike preescolar-pe ha ambyasy peve che cuento che karumbe'i. Mymba michĩmi aguereko che rógape itécha jape ha iñakãguasu mboýpe ojogua aguyje. Maimína la che tortuga, che akéta hendive siempre, arayhuiteĩ ogueraháta jepi chéve, amongarúta jepi chupe arayhuiteĩ, maimína iporãngo la ikarapasõ, oho ýpe ndéve ho'u lechuga, oho y, oho yvýpe ha gracias por mi profesora por regalarme gracias.